Carilah kekayaan yang tidak bisa dirampas oleh orang lain. Carilah sesuatu yang dengan engkau memberikan kepada orang lain dia tidak berkurang. Na kekayaan, tabi maken tabi keu gob, maken meutamah. Peue? Kon péng. Meunyoe péng tabi keu gob habéh. Tetapi yang dimaksud dengan rezeki yang bertambah, maken tajok maken meutamah. Keudroe watée hana kureueng, meutamah nyang na. Kureueng sikatan meutamah nyang na. Kekayaanku. Pembawaan hari-hari perjalanan orang yang jiwanya mutmainnah, yakni orang itu aman selalu saja bisa menghadirkan bantuan Allah Taala dalam setiap langkah. Karena tapeugah malam baroe, watée Abu Bakar neuduek dalam guha neumusom bak dipicrok lé kafé sapat ngon Rasulullah, Cit deuh kafé luwa teungoh ijak-jak bak binéh guha. Tinggai ijeungeuk sagai u dalam deuh Abu Bakar deungon Rasulullah. Abu Bakar gundah. Kon susah keudroe wan Abu Bakar. Ie mata breb-brob rhot. Muka Abu Bakar pucat neupeugah. Nabi neukalon di ateueh tingkah laku Abu Bakar nyang ada rasa keutakutan. Nyang yö Abu Bakar, kon iteumé gobnyan lé kafé. Meunyoe iteumé lé kafé dipoh maté Abu Bakar, neupeugah lé Abu Bakar hana peue-peue. Kareuna Nabi neubaca Abu Bakar nyoe dalam keuadaan susah, akhirnya Nabi neutanyong, "Limaza bika ya Abi Bakarin?" Peue teuma nyang teujadi bak droeneuh? Pakon susah that? Meunoe neupeugah lé Abu Bakar, "Rasulullah, bék rayeuk-rayeuk that awak nyoe i luwa." Peue neukheun lé Nabi, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Wahai Abu Bakar, jangan takut, jangan gundah, sesungguhnya Allah sajan geutanyoe. Meunyoe geutanyoe bisa menghadirkan, artinya kiban tahadirkan, bantuan Allah Taala bisa datang kapan saja dan apa pun bisa terjadi dalam kehendak Allah. Geutanyoe pasrah mantong. Nyang meuteuk teukeudi taduek di dayah nyoe, contoh nyoe malam nyoe, susah tanyoe, awak droe keu susah, pulom geupeugah-peugah, bagi keu, nyoe teukeudi hana péng, nyoe péng kôb le habéh. Peue teuma ka susah, nyang pat ureueng amé péng. Na tahareukat keunoe. Na tajak u blang? Na tajak u laôt? Han, hana meutateusoe pih ureueng geukirém lé Allah. Keusoe geujok nyang ka jeuet bék susah, keu ureueng tuntot ileumé agama. Hana payah tamita sik geuintat lé Allah, nyoe keu nyoe ata ka meudoa di seumayang duha. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Ya Allah, meunyoe raseuki lôn di langét, neupeutreun bubagaih. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu, meunyoe lam tanoh neupeuteubiet u luwa. Wa in kana ba'idan fa qaribhu, meunyoe jiôh neuintat beutoe. Wa in kana qariban fa hawwinhu, meunyoe ka toe ya Allah, tangku bék payah kuceugot. Neutiek lalu muang. Jeuet mantong peugah haba ngon Allah Taala meunan, manyang ka tameudoa meunan ka? Hana meunéné trok ureueng geujok. Keusoe geujok lé Allah? Wa may yattaqillah, kepada ureueng yang selalu berusaha untuk bisa menghadirkan hati takut kepada Allah. Nyan keuh jiwa yang mutmainnah keuh, yang selalu ada rasa takut terhadap aturan Allah. Kiban makna yö keu aturan Allah? Bak geuyue lé Allah, nyan hana tapeuntreuk. Bak geutham lé Allah, bék ilée tapeubuet meuhawa teutan. Nyan keuh ureueng nyan, yaj'al lahu makhraja, bék susah. Hai kiban han susah tanyoe manusia? Meunyoe susah bék peugah bak manusia, sama-sama susah. Peugahlah bak Allah. Kiban naseuhat Nabi kepada Rasulullah, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'a." Nyan lagée nyan cara neumudeb ureueng nyang dekat deungon Allah. Maka geutanyoe bék gundah, bék susah. Tugaih geutanyoe jak beuet. Nabi ka lheueh neupeugah, kon taulang ata that nyoe malam nyoe taulang lom. "Man tafaqahu fi dinillah." Siapa yang ingin memahami agama Allah, geutanyoe tapakée watée untuk mita ileumé. Taho han tajak, meunyoe hana malem hana kuwoe. Meunyoe hana kutusoe droe, ku han kuwoe ilée. Sabab meunyoe hana tatusoe droe, tanyoe hana taturi Allah. Artinya tidak bisa membedakan pergerakan hati, apakah itu datang daripada hati untuk mengingat Allah ataupun ajakan nafsu. Nyoe geutanyoe ingin tahu, sehingga taböh gampông tajak mita. Pat nyang mungken na. Tayakin na inoe, tabeudôh tajak keunoe. Meunyoe ka kira-kira hana inoe, lôn deungon terbuka akan lôn peuizin. Meunyoe memang bak kamita-mita droe bak ka kira-kira han malem keu inoe, dan yakin ka han malem, hana sapeue na droe keu inoe, maka silahkan jak pat laén untuk tajak mita, tameutem-tem, tameubantu-bantu untuk na ileumèe agama. Tapi meunyoe mantong bisa berharap, insya Allah na, maka bersabarlah. Ureueng nyang bersabar dalam menuntut, yaj'al lahu makhraja, warzuqhu min haitsu la yahtasib. Meunyoe Nabi kheun, kafallahu ma ahammahu. Susah gata geutanggong lé Allah. Warzuqhu min haitsu la yahtasib. Gohlom talakèe ka lheueh geukeubah lé Allah. Tinggai geujok-jok tok lé Allah. Hana payah mita. Nyan ata rezeki nyang madmun. Rezeki dalam tanggungan Allah. Bèk tapeususah droe. Biasa-biasa mantong. Karena yang paling penting adalah ilmu agama. Carilah kekayaan yang tidak bisa dirampas oleh orang lain. Carilah sesuatu yang dengan engkau memberikan kepada orang lain dia tidak berkurang. Na kekayaan, tabi maken tabi keu gob, maken meutamah. Peue? Kon péng. Meunyoe péng tabi keu gob habéh. Tetapi yang dimaksud dengan rezeki yang bertambah, maken tajok maken meutamah. Keudroe watèe hana kureueng, meutamah nyang na. Kureueng sikatan meutamah nyang na. Kekayaan peue? Kekayaan yang dinamakan dengan ilmu yang bermanfaat. Ha, até tapulang gob. Meunteuk teukeudi na ureueng gohlom jeuet iwoe mé. Tapeurunoe tawoe mé lé geutanyoe teumalam. Nok sa. Nyan singoh beungoh peue tanyoe han jeuet lé nok sa. Ka icok i gob. Lheueh tapeurunoe gob hai karena ka tabi keu gob. Bangai droe teuh. Itanyoe droe teuh mantong lagèe thot, bahkan meutamah jeuet. Nyan meunan bayangan bandingan keu ureueng nyang selalu mencari ridha Allah melalui menuntut ilmu agama. Pembawaan hari-hari ureueng mutmainnah bagi. Jadi, alamnya kehidupan pembawaan yaitu hakikat mahmudiyah, yaitu ibarat daripada zat Allah Taala dan sifatnya. Geutanyoe selalu datang dalam hati mensyukuri nikmat Allah. Ha, peue dit peue le tanyoe aman sabe. Ho neumak, ho neucupo. Ha, bèk susah-susah. Nyan nyang ka geujok lé Allah Taala keu geutanyoe le ngon dit nyan nyang göt. Geujok le berarti göt le, meunyoe geujok dit göt dit. Meunyoe geutanyoe ureueng beriman, ucapkanlah alhamdulillah. Ha, oh dit geujok, alhamdulillah cit. Mantong göt geujok. Na watèe hana geujok lé Allah, adak hana geujok pih alhamdulillah. Ma hana geujok sapeue pun alhamdulillah. Mantong udép. Igob ka meuninggai. Itanyoe mantong jeuet tajak-jak. Soe hebat ureueng ka meuninggai ngon ureueng mantong udép? Rot nikmat donya nyoe. Göt ureueng udép. Adak deuk-deuk droe mantong na sit udép. Igob ka meuninggai hari. Ha, maka kalau melihat dunia, maka lihatlah ke bawah. Kalau melihat akhirat, lihatlah ke, ha, watèe tangieng gob, ka jeumot di ibadat, pakon tanyoe mantong di miyueb that. Ha, beucemburu geutanyoe deungon dit ibadat. Ka, selanjutnya, ta'yin awal dan yaitu dinamakan martabat wahdah, artinya tempatnya di dalam sir, dan halnya itu yaitu tempat hati kepada Allah Taala, dan waridnya itu setengah daripada beberapa rahasia syariat, yakni batin ilmu syariat, yaitu mengenal ilmu hakikat. Nyan faedah daripada geutanyoe tabeuet, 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 tabeuet aju-aju, insya Allah, nyoe sama teumandum. Peue keu geutanyoe ureueng gampông, tanyoe ureueng dayah, meunyoe terus-menerus geutanyoe takaji ilmu agama, maka akan nampak bak geutanyoe nyang han nampak bak ureueng, kon jeuet takeumalon. Artinya, watèe ureueng laén han item yakin keu akhirat, geutanyoe meutamah yakin teuh. Watèe takalon ureueng hana yakin dalam ibadat, geutanyoe teutap taibadah. Ha, nyan deuh atawa hana deuh. Artinya, bisa hadir dalam até geutanyoe meyakini hal yang gaib. Toh hal yang gaib, ada kematian. Maka geutanyoe siang dan malam tapeugöt persiapan. Kiban cara teumaté teubeugöt. Oleh nyan geutanyoe sangat yakin setelah kematian ada hari bangkit. Wa biha nub'atsu. Kita akan kembali, akan keluar daripada alam barzakh. syeuruga, tawoe keudeh u akhirat. Óh watée trok bak uroe kiamat, na blang padang mahsyar, na alam mahsyar, nyang inan meusapat ureuëng ubé nyang ka peureunah udeb dalam donya. Disinan na mizan teumpat geutimang amal. Disinan na hisab untuk Allah Taala neuberikan keadilan. Disinan pat di blang padang mahsyar, na titian Siratal Mustaqim nyang meusti dilalui oleh siapa pun nyang pernah hadir dalam dunia, artinya orang-orang nyang neupeurintahkan untuk melewati. Na ureuëng nyang hana payah ék tutoe, tamong syeuruga nyang hana jiteupeue lé ureuëng laén. Geujak jeumpot lé malaikat langsong geukeubah keudeh dalam syeuruga. Meumalaikat jaga pintoe hana geudupat horé tatamong. Na ureuëng lagée nyan. Maka di sana ada syurga, ada neraka. Meunyoe beutôi tayakin na neraka, maka jauhi diri daripada berbuat salah. Meunyoe tayakin na syurga, perbanyakkan amal kebaikan untuk tamita ridha Allah. Ya, meunan. Nyan hana ragu-ragu tuli deh, yakin.